Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Mazorite motoris i dir zot ti pe ekspekte ki ti pou annan kat lane apre ki nouvo demarkasyon in ganny mete lo morso semen ant roundabout Eden Island e lotel Pangaea. An 2023, tou travayer dan sekter piblik pou ganny mete lo en kontra performans e se sa kontra ki pou servi pour evalye prodiktivite sa travayer toulezan. Lekol Plaisance Segonder e Lakademi Biznes i ganny premye pri pour konkour diskour Les Zanfan Reste Zanfan, en aktivite dan kad Festival Zanfan ki selebre pandan mwan Zen. Nou pas lo bann detay. I annan de zour depi ki nouvo demarkasyon in ganny mete lo morso semen ant roundabout Eden Island e lotel Pangaea, Roche Caiman. Sa semen in ganny agrandi e kot nouvo kours koltar in osi ganny mete. Mazorite motoris ti pe ekspekte ki ti pou annan kat lane, me zot in dir ki sa bann nouvo demarkasyon pe plito anmenn plis konfizyon. Nou pa pe ganny konpran ki pe arive la personnelman. Akoz nou ti war zot in ouver, in extend, nou kontan, zot pe fer en progre. Be at the end of the day, ler ou pe gete, se ki apre zot fer en menm, mon war en lane in fini fer en ankor, zot met bann pti stopper. Mon pa konnen ki progranm aprezan. Be pou difisil, sirtou dan lannwit, akoz personnelman mwan, mon reste dan vicinity area mwan. Me selman at the end of the day, ler ou pou gete, se ki i pou vin difisil, akoz parfwa i annan bann dimoun ki pou napa konsantrasyon dan lannwit petet, i pou kapab, zot pou mont lo sa de, i pou fer en aksidan, kolizyon terib. Mon mazinen kekfwa i annan bann lozman ouswa bann servis ki lot kote semen, lo sa kote gos. Me se mwan personnelman, si nou pou servi en main road, pour nou, main road tou dimoun i servi. Lot kote laba pa tou dimoun ki servi. Me selman nou konpran, nou pli gro problenm se lenfrastriktir i tro obor semen. Pour mwan i en pti pe konplike. Selman mon vi en pe lontan lo semen, mon konpran sa semen mannyer i ete mwan. Selman letan mon pe get sa semen li menm, mon war bann dimoun ki'n design sa semen, in met plis lanfaz pour sa bann dimoun, parey konman Airtel, Intelvision, zot in met plis lanfaz pour sa semen. Akoz? Ordinerman, i dir ou koumsa, ou pa sipoze sot de lane semen pour al dan en direksyon. Me la ki nou pe war, nou war bann pe sot de lane semen pour zot desann anvil. Si ou pe al antre anndan kot Airtel, oubyen sot de lane semen, i pou vin en pe konplike akoz i annan speed pour ganny mete tou la. Travay pour agrandi e met koltar lo sa morso semen Roche Caiman depi kot roundabout Eden Island ziska kot lotel Pangaea i premye dan en seri proze semen ki Lazans Transpor lo Later pe antreprann. Travay lo sa morso semen ti konmanse an Fevriye sa lannen. Ta apremidi, Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinda Herat, ti dir ki zot pe al fer serten sanzman dan demarkasyon sa semen pour fer li vin kat lane, en desizyon ki zot in dir in pran apre ki zot menm zot, zot in fer zot prop lobzervasyon. Sa proze ki la, sa ki nou ti'n travay lo la la, i en premye faz dan en pli gro proze. Sa pli gro proze, i annan ankor de faz ki pou vin avek. I annan sa pon ki obor kot Sunshine House, apre Pangaea, pour nou fer en nouvo pon vizavi sa pon ki egziste, pour nou ganny nou kat lane, de lane desann avek de lane monte. E osi, la kot nou pe debout, nou sipoze annan en, konmans en lot faz ankor, en service lane ki pou deservi tou sa bann propriyete ki lo kote bor lanmer. Apre sa, nou ti anvi ouver sa semen konman en dual carriageway proper. E in the interim ki zot war ki nou'n konmans fer serten marking, i pa en dual carriageway la pour le moman, nou ti anvi fer li vin en single carriageway avek bann dedicated turning lanes. Ki nou ti'n sey fer, se donn akse osi sa bann propriyete ki lo kote bor lanmer, akoz pour plizyer lannen zot ti pe servi sa bann antre sorti. Ziska ler nou kapab enplimant sa proze service lane. Me sa risk ki nou'n war, ki nou'n obzerve dan sa de zour, mon pa krwar nou pou kapab kit sa laranzman ki la. So this is why, avan i tro tar, nou pou fer sa sanzman o pli vit posib. Alors nou pe al sanz nou plan tanporerman la, ki nou pe al fer, nou pe al convert li into a dual carriageway sort of ziska kot zis avan Pangaea. Parey zot konnen, lo pon apre Pangaea, napa ase lespas pour met plis lane. Alors, trafik ki pe monte, letan i ariv kot Pangaea pou bezwen merge pour vin lo sa sel lane ki lo pon. Me selman nou pou kontinyen travay lo nou sa de proze ki mon'n mansyonnen, sa pon avek sa service lane. E as soon as ki nou ganny bidze avek resours ki neseser pour fer sa bann proze, nou pou enplimant sa bann proze ki pou soulaz en pe plis sa trafik. Nou pou konmans travay tanto menm pour nou bouz en pe sa bann marking ki nou'n fer, nou pou pous li anndan. E annefe, sa ki pou sanze, se sa bann turning lanes. Tou dimoun ki sorti dan sa bann akse, dan sa bann propriyete, sa bann biznes lo kote bor lanmer, si zot pe desann anvil, zot pou bezwen monte kot ronpwen Providence pour zot vire, pour zot tournen. E osi pour zot ganny akse avek sa bann propriyete, zot bezwen, si zot sorti dan sid, zot bezwen al vir kot roundabout Eden Island. Apartir lannen prosenn, tou travayer gouvernman pou ganny mete lo en kontra performans. Bi sa kontra i pou ede ogmant prodiktivite dan sekter piblik. Vis Prezidan Ahmed Afif ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn kestyon bann manm lo sa size. In eksplike ki sa kontra performans i en nouvo fason pour evalye performans travayer e ki pa pou ranplas kontra lanplwa ki deza egziste. Bomaten dan Lasanble Nasyonal, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dan sesyon demann kestyon, kot i ti pe reponn plizyer kestyon, parmi ti annan lo size ki konsern ladministrasyon piblik. Etan donnen ki bokou koze ki plizyer travayer pou bouz lo en kontra, eski Minis responsab pour ladministrasyon piblik i kapab eksplik sa Lasanble ki bann travayer ki pou tonm dan sa kategori? Sa sistenm ki mannyer pou ganny enplimante i fer ki pou annan plis sipervizyon lo performans travayer tou diran lannen, e non pa zis en appraisal lafen lannen. Avek sa nouvo sistenm pou osi annan plis sipor sorti kot bann line managers pour fer travay vin pli prodiktiv. Mon ti a kontan fer resorti ki travayer PSC, zot pou kontinyen lo zot kontra 2 an, 3 an. Lezot travayer non-PSC, zot pou lo sa kontra ki nou apel continuous contract. Savedir zot a plen tan e zot sistenm appraisal i pou diferan. So, kour term e lon term, nou ekspekte war benefis finansyel atraver sa. Vis Prezidan Afif ti akonpannyen par en delegasyon Biro Servis Piblik ki son Sekreter an Sef, Sheila Moidine, ti eksplik fason ki sa sistenm evalyasyon pou marse. Ou konmans lannen ki annan en diskisyon ant ou avek ou line manager. E sa diskisyon ou nou osi pran kont ki bidze ou annan, ki resours ou annan a ou dispozisyon, e ki fer ki nou target i baze lo ou konman en endividi, me resours ki ou annan osi pour ou al travay avek. Ki vedir ki ou pa pou kapab ganny demande pour al fer keksoz ki enposib, ki ou pa pe ganny resours pour ou travay avek. Sa sistenm pa nouvo pour bann travayer resours imen ki'n swiv bann kour kot Lenstiti Guy Morel, e la, Biro Servis Piblik pou al idantifye sa bann dimoun e donn zot formasyon adisyonnel ki zot pare pour konmans enplimant sa nouvo sistenm evalyasyon lo en pli pti lanpler pour konmanse. E ki mannyer nou pe anvizaze fer lenplimantasyon pour sa lannen, se nou pa pou konmans avek bokou target, nou pou konmans avek mwens target, ki tou dimoun i ava konpran sa sistenm, tou dimoun i ava konnen ki son bann, sa ki nou apel bann core target, bann ki pli enportan, dapre ou travay ki ou fer, e apre lafen lannen nou ava fer en evalyasyon lo la. So, i pou annan en faz kourt ki pou osi donn nou lenformasyon pour nou kapab anmase, pour nou kapab fer li pli, sort of improve on the system letan nou enplimant li formelman lannen 2023. Premye kestyon. MNA Brixton Gervais Henrie ti vin avek en kestyon lo progranm Result Based Management ki pe ganny enplimante dan servis piblik. Ki travay pe ganny fer dan servis piblik pour asire ki tou le kat pilye progranm Result Based Management pe ganny deplwaye avek efikasite e bon sipervizyon? I annan en komite o nivo ki ganny chair par Minis pour Planifikasyon Ekonomik, Finans ek Komers. Minis li i chair en meeting tou le mwan pour fer sir ki lenplimantasyon pe al dapre plan ki'n ganny aprouve dan Konsey de Minis. Tou minis dan gouvernman in chair bann meeting lo nivo sekter pour fer sir ki planifikasyon i anliny avek bann priyorite nasyonal e anliny avek vizyon pei. Sa i osi permet tir sa ki nou apel sa silo mentality, savedir sakenn pe travay dan son prop domenn. Vis Prezidan i dir ki sa sistenm zesyon performans pou anmenn benefis finansyer pour gouvernman dan lefitir. Parmi bann kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, ti annan enn ki ti konsern SBC e son bann rapor ki konsern Praslin. Sa ti en kestyon MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, ki ti dir i santi ki kouvertir levennman lo Praslin i kourt e ki fodre donn zot plis relevans. Sef Egzekitif SBC ti dir ki napa diferans lo sa ki ganny raporte lo Praslin avek lezot landrwa, tou i lo standar enternasyonal. Enn bann preokipasyon kotidyen nou lasal nouvel i pou pas an revi reportaz, sa i enkli koupe, senplifye, e bann detay ki pa neseser ganny retire afen ki sa bann rapor i ganny pli byen asimile par nou lodyans avan ki nou pe pas sa bann tel lenformasyon. Sa redaksyon pa ganny fer avek zis bann reportaz ki sorti ou relye avek Praslin, i ganny fer avek tou reportaz, e sa i tipik partou dan bann tou lasal redaksyon atraver lemonn. Si i annan lenstans kot en reportaz in ganny koupe ou senplifye dan en fason kot lenformasyon neseser pa'n ganny pase, SBC plis ki kontan pou resevwar bann tel konplent spesifik, sa i ava ed nou pou amelyore. Anmenmtan, SBC i rekonnet ki annan lenformasyon enportan ki ganny pase e ki pa posib pou pas li dan sa 3 minit ki en reportaz i donnen. Dan sa bann ka, nou demande ki nou ganny enformen byen davans pou nou kapab organize pou filmen, swa pou en news extra, en lot progranm televizyon ou radyo, oubyen menm pou rikorde e pas preski an antye pli tar. I osi enportan, Deputy Speaker, pou note ki SBC pe finans en lofis permanan lo Praslin. An se moman, i annan en travay ki pe ganny fer pou donn plis lespas travay pou nou bann staff Praslin. E i bon note ki sa i enn bann rekomandasyon ki Komite Medya dan Lasanble Nasyonal ti fer apre zot ti fer zot vizit nou lofis Praslin pli boner sa lannen. E resaman, nou'n ranforsi nou lekip Praslin avek en lot zournalis sorti Mahé. Sa de pwen i en lendikasyon ki SBC i pran son zefor pou donn otan kouvertir lo Praslin ek La Digue o serye. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman avek en vye lalwa ki ti vin an fors, an egzistans an 1935. En lalwa ki annan pou fer avek drwa ki en dimoun i gannyen pou egzekit testaman en lot dimoun ki'n mor. Probates Resealing Act i en lalwa ki'n ganny dekrir konman malkoni. Dirizan zafer gouvernman ti enform Lasanble ki li menm li, konman en avoka, in servi sa lalwa en fwa selman. I annan en lamannman ki ti fer an 1976, e se sa ki an aplikasyon konmela. Vis Prezidan Ahmed Afif ti eksplik rezondet pou moderniz sa lalwa. An vi son aplikasyon limite, mon ganny dir ki sa lalwa pa'n tro ganny servi. An 76, Kod Sivil ki ti entrodwir sistenm egzekiter isi Sesel, e la bokou dimoun ki ti mor avek byen Sesel, sirtou later, en egzekiter ti forseman bezwen ganny apwente pou administre zot siksesyon. Avek sa prozedlwa, nou anvi moderniz e elarzi son laplikasyon. Sa i neseser sirtou ki Sesel i en sant fer biznes enternasyonal e osi pou benefisye dyaspora Seselwa. Par egzanp, si en Seselwa oubyen etranze ki annan byen isi Sesel i mor aletranze e son siksesyon i ganny ouver aletranze par grant of probate oubyen letters of administration, sa egzekiter oubyen nenport ki dimoun enterese dan son siksesyon i kapab fer en demann avek curator pou reseal oubyen konfirm sa grant of probate oubyen sa letter of administration. Si curator i konfirm sa grant of probate oubyen letter of administration, sa grant of probate oubyen letter of administration pou annan menm lefe ki en lapwentman egzekiter fer par curator anba Kod Sivil e Curatel Act. E Lasanble Nasyonal pa ti pas menm, zot pa ti pas en gran kantite letan, pa menm en demi erdtan pou aprouv sa lamannman par 18 vot, personn pa ti vot kont. E Lasanble Nasyonal in osi aprouv lamannman avek en lot lalwa, sa se Immovable Property Tax Amendment Bill, 24 manm ti siport sa Bill, ti napa okenn kont. Lapolis in raporte ki Vincent Samson, en zonm 53 an ki reste Les Cannelles dan distrik Anse Royale, in ganny trouve koupab e ganny kondannen de term prizon pour lofans asosye avek trafik imen. Dernyen zour ki son ka ti ganny ekoute ti le 27 Zen mwan pase e Ziz Lakour Siprem ti pas santans lo li yer Lendi, le 11 Zilyet. Samson ki ti komet sa lofans ant 2018 ek Oktob 2020, in ganny en santans 15 an avek en 10 an prizon. Sepandan, Ziz in ordonnen ki son de santans i mars ansanm, ki vedir i tonm lo 15 an, e letan ki sa kondannen in fer lo rimann pou ganny dedwir lo son santans osi. Viktim an kestyon dan sa ka i en zonm Seselwa, 41 an, ki an se moman i swa Iran oubyen Pakistan konman garanti dan serten tranzaksyon drog, trafik drog ilegal. Dapre levidans, transportasyon oubyen transfer sa zonm Seselwa konman garanti dan enn ant sa de pei in vin an rezilta serten form manipilasyon e menas. Ziska prezan, sor sa zonm i enkoni. Dan son sesyon bomaten, Lakour Dapel in mansyonn ka rapel Sindhu Parekh. Nou rapel ki le 3 Zen sa lannen, Parekh ti kondann lavi prizon dan ka lanmor Bernie Appasamy. Son avoka ki pe fer rapel, Basil Hoareau, in file sa rapel lo baz ki lefe ki son kliyan ti ganny zize par en ziri e ki pa konstitisyonnel. An dot mo, i kont konstitisyon pei. E Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, in anvoy sa ka pour ekoute pli tar, vi ki Lakour Dapel pankor ganny bann file lo sa ka. Air Seychelles, son partenarya avek Departman Tourizm, in lans Klib Lospitalite Tourizm kot Lekol Eksepsyonnel, sa alokazyon Lazournen Nasyonal pour Zanfan avek Dezabilite ki ozordi le 12 Zilyet. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti prezan pour lansman sa klib. Zot dir i enportan pour enkli zanfan avek dezabilite osi lo sa progranm pour edik zot lo lenportans lendistri tourizm pour nou lekonomi. En lakey byen salere avek servis resepsyon, pas atraver tyek sekirite, bann model avyon an papye e seksyon bagaz, parey lo en vre airport. Sa i fason ki bann envite ti ganny akeyir kot Lekol Eksepsyonnel Roche Caiman bomaten pour lansman Klib Lospitalite Tourizm. Sa bann dekorasyon fasinan ki'n kaptir bokou latansyon i travay lekip Air Seychelles, bann ansenyan e osi etidyan sa lekol. Anba sa progranm lospitalite, tou bann biznes i ganny assign avek en lekol. E Air Seychelles li in ganny Lekol Eksepsyonnel konman sa lekol. E nou vreman fyer pour sa swa ki'n ganny fer e pour nou kapab travay ansanm avek sa lekol anba sa progranm lospitalite pour fer sa Tourism Club. E en pti pe bann progranm ki nou fini annan plan d'aksyon, se pour nou travay ansanm lo bann proze ki pou anmenn en byennet pour lekol e bann etidyan, paran, e osi bann kanpanny sansibilizasyon, bann progranm kot la i pou annan sa lesanz konesans lekol avek bann staff Air Seychelles, e ki a ed nou osi konman en lakonpannyen pour nou amelyor nou servis e donn en pli bon servis pour bann dimoun avek en dezabilite. Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, toulede in dir ki i enportan pour edik zanfan a en tre zenn az pour konpran lenportans sa sekter pour nou lekonomi. Nou le ki evantyelman a en zenn az, tre zenn az, zanfan i pran sa labitid, annan sa konsyans ki lenportans lendistri touris pour Sesel. Se sa lo lekel lekonomi pei i baze an gran parti. Mon anvi remersi Air Seychelles pour donn lanmen, ousinon pour fer sa lekol anvole. Sa mon krwar i senboliz byen avek sa Flying the Creole Spirit. Atraver sa linisyativ, sa bann klib ospitalite, i kree en zoli konteks pour bann lekol bouze e byensir pour fer bann lekol konpran ki rol tourizm, ospitalite i annan dan plas dan Sesel. Kot lansman sa klib, bann zanfan sa lekol ti osi fer en spektak danse e sante, e serten artis lokal ti osi la pour met lanbyans. Nou vreman annan loner ki nou'n kapab lans nou progranm Lospitalite Lafyerte Sesel, Tourism Club, dan lekol School for the Exceptional Child, lekol eksepsyonnel. I vreman fer nou en gran plezir konman Tourism Department. E sa pa ti pou posib san en partenarya vreman spesyal avek Air Seychelles. Se vreman Air Seychelles ek zot lekip ki'n pran sa lekol ozordi zour anba zot lebra, anba zot lezel, annefe, mon kapab dir, Air Seychelles. E nou'n kapab war ki lazwa lo figir sa bann zanfan in vreman formidab. E nou, nou believe dan Tourism Department pour vreman annan en laspe, en lapros enkliziv avek tou bann zanfan. I vreman ki personn pa ganny kit deryer. E sa bann zanfan i annan en kantite keksoz pour zot ofer. Zot annan en kantite keksoz pour zot donnen. E ou'n kapab war avek sa bann performans ki nou'n war ozordi, ki vreman, vreman spesyal, ki zot in vreman devoue, zot in vreman menm partisipe dan preparasyon sa lazournen avek lekip Air Seychelles e avek egalman nou lekip from the Tourism Department, Lospitalite Lafyerte Sesel. Air Seychelles ek son lekip cabin crew ti osi profit sa lokazyon pour prezant bann zanfan sa lekol avek bann pti kado. Lekol Plaisance Segonder e Lakademi Biznes i ranport premye pri konkour diskour Les Zanfan Reste Zanfan e aktivite dan kad Festival Zanfan ki selebre pandan mwan Zen. Final sa konpetisyon ti fer yer kot Sant Konferans Enternasyonal anvil. Sa konkour ti ganny organize par Lakademi Kreol ki tonm anba Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan e Minister Ledikasyon. Okenn dimoun ki konnen kote i ete, silvouple, kontakte stasyon lapolis pli pros. Sa konkour diskour Les Zanfan Reste Zanfan ti lo nivo segonder e pos-segonder, e lo sak nivo ti annan kat lekip, e dan sak lekip ti annan trwa partisipan, en prezidan, en orater prensipal e en orater adzwen. Papa, oli ou pou protez ou bann zanfan? Bann lekip ti annan pour debat lo plizyer topik ki anliny avek tenm sa konkour, ki Les Zanfan Reste Zanfan. Lo nivo segonder, se lekol Plaisance ki'n ranport premye pri. Topik ki zot ti'n swazir pour koz lo la ti sekirite. Mon'n war li ti ase oke, me selman anmenmtan letan ou konnen ou ki'n fer li premye, ou per, ou war lot i vin ek en lot topik enteresan, en lot i vin ek en lot, lafreyer ti la. Me selman toudmenm, lagras Bondye nou'n fer li. Vreman kontan. Nou'n war ki zanfan pa an sekirite dan nou kominote, e nou, mwan, en paran ki kontan kot mon lekol, e manrmay i vini konplent, zot ganny bully, sikannen, e manrmay i ganny abize, kantite manrmay i ansent anba laz, e nou'n war i pou en bon topik, e nou devret dan konsey. Wi, nou devret fer dimoun tande, nou devret fer nou lavwa ganny tande, kot i pa en keksoz ki normal dan nou pti pei. Eline ti osi ganny pri pour meyer orater. Mon pa ti pe ekspekte, ti en pe anvi gele. Annan mon bann koleg, mon miss, mon manman, mon papa ki'n la pour siport mon, bann fanmir. Practice en kantite apre lekol, nou'n pas, menm dan letan laklas, nou'n mank en ta leson. Dan dezyenm pozisyon ti lekol Belonie. Zot ti sizere ki bann ansenyan etranze i aprann lalang Kreol, akoz zot dir ki sa i a ed zot pli konpran ki pe pase dan laklas. Trwazyenm e katriyenm pozisyon ti al pour lekol Beau Vallon, ki ti annan de lekip. Enn son lekip ti donn zot pwennvi lo akoz zot krwar ki zanfan avek talan pa devret ganny trete parey en adilt. E lot lekip ti baz zot deba lo bann problenm sosyal ki anpes zanfan viv zot lanfans. Pour kategori nivo pos-segonder, se Lakademi Biznes ki ti ranport premye pri. Jacquelle Laporis, Rebecca Robert, Shirani Marguerite e Jean-Luc Barra, zot, zot in met plis lanfaz lo lenportans zwe. Nou'n ganny sa tenm Les zanfan reste zanfan, me nou'n servi diferan topik pour nou debat lo la. Par egzanp, teknolozi, ki mannyer in evolye, ledikasyon, e bann diferan zwe ki bann zanfan ti zwe dan letan pase, ki konmela nou pa war zot pe aplike. Nou ti annan en pti pe lafreyer, selman nou ti konfidan ki nou ti pou tonm premye akoz nou'n ganny led avek nou bann teachers e osi NCC, nou ti'n pas kot zot pour de trwa lenformasyon e zot in kapab ed nou e donn nou de trwa statistik lo kote zanfan li menm. Jean-Luc ti meyer orater dan sa lekip. Pour dir ou laverite, ler mon ti pe asize, mon pe get konpetisyon, mon ganny en pe plis konfidans dan mon lekor e mon met sa mindset ki mon pou bezwen ranport sa tit ozordi e mon kontan ki mon kapab fer li. Preparasyon personnelman, mon pou dir en ta letan asize devan laglas, practice, fer sir mon konn mon bann laliny byen, apard mon team, ta letan lo mwan menm pour prepare, mon kapab ranport sa tit ozordi. Dan dezyenm pozisyon, nivo pos-segonder, ti letid nivo avanse, SALS. Trwazyenm pozisyon, Lenstiti pour Formasyon Ansenyan, SAIT. E dan katriyenm pozisyon, ti Lenstiti Lar e Design, SIAD. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Oumarji, i dir ki sa konkour i en fason pour fer lavwa bann zenn tande. Kot nou NCC, nou annan nou plan stratezik ki depi 2022 ziska 2025. E ladan enn nou goal, nou dir pour donn zanfan en lavwa. Nou dir, annou selebre talan bann zanfan, apre donn zot en lavwa. E sa, alor nou servi Festival Zanfan konman en loportinite pour nou NCC promot sa. Lo son kote, Vanessa Labrosse, ki fer tradiksyon e resers dan literatir kot Lakademi Kreol, i dir ki zot pe al travay avek sa bann lenformasyon ki sa bann lekip in vin avek. Mon sipoze anmas tou bann script, savedir tou sa ki zanfan vin koze la devan, sa bann pwen ki tre pertinan, tre relevan ki'n fer resorti. Nou pou fer en dokiman avek en keksoz literer, savedir en liv. E sa liv pa pou reste kot nou Lakademi Kreol Sesel, nou pou anvoy li dan tou bann minister, tou bann departman konsernen. Prezan nou dir, zanfan deza met rekomandasyon, nou ava zwenn si fodre dan en meeting oubyen dan en formasyon pour nou gete ki mannyer nou kapab amelyor lavi zanfan. E nou pa pe mazin zis fer en dokiman literer, nou le fer en keksoz odyo osi, met lo pen drive oubyen lo CD. E apre nou pe mazin pa kit li la menm, fer en progranm. En lenstiti pos-segonder ki pa'n kalifye pour al dan final, me ki'n osi ganny en pri, i Lakademi Tourizm. Manm ziri in vwar ki lenformasyon e pwen ki zot in vin avek i ase pertinan. Pli boner dan bilten nou ti pe koz lo bann nouvo demarkasyon lo sa morso semen ant ronpwen Eden Island e lotel Panja Roche Caiman, ki'n soulev bokou konsern o size sekirite. Nou'n osi tann Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinda Herat, ki'n dir ki zot pe al fer serten sanzman la aswar avek sa bann demarkasyon pour ki par demen bomaten pou annan kat lane, de monte, de desann. Sa travay in fini komanse. Nou lekip ti pas laba ver 7 er laswar. Bann travayer ti'n mobilize avek presyon delo pour tir serten sa bann demarkasyon ki ater lo semen e lapentir pour zot kapab repenn. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.